3 серпня 2024 року в місті Почаїв священнослужителі Тернопільської єпархії Української православної церкви в співслужінні духовенства Почаївської духовної семінарії звершили літію над новопреставленим убієнним воїном, жителем села Комарин Почаївської об'єднаної територіальної громади Дмитром Івановичем Шелюк, який проходив військову службу в Збройних силах України на посаді старшого стрільця 1-го десантно-штурмового батальйону і під час виконання бойового завдання 30 липня 2024 року загинув. Усім ріднім, близьким, друзям, односельчанам та військовим побратимам висловлюємо щирі співчуття. Дай Бог Царства Небесного новопреставленому убієнному воїну Дмитрію. Упокой душу раба Твоего, яко един еси Человеколюбе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад и воздаха неразрешимый, сам и душу раба Твоего упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина, чистая, непорочная Дево, Богородице, нерождшая, моли спастися души Его. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о упокоении души усопшего раба Божия, новопреставленного убиенного воина Димитрия, за державу Украину и за друзей свою жизнь положившего, и о еже проститися ему всякому согрешению, вольному же и невольному, яко да Господь Бог уединит души его, идеже вси праведнии упокоиваются. Господи, милости Божия, Царствия Небесного, оставления грехов у Христа безсмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Воина Дмитрия, и согрешившего всякими согрешениями, вольно и невольно, в месте святем, месте слаще, месте покоя, идеже вси святые упокоиваются. Яко Ты еси воскресение и покой усопших раба Твоего, новопреставленного воина Дмитрия. Христе Боже наш, Тебе славу ссылаем, безначальным Твоим Отцем, присно и милуемым, Царящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О блаженном успении, вечный покой подаждь, Господи, убиенному новопреставленному воину Димитрию, и сотворим, Господи, вечный